Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman yang keempat, dua kalimat syahadat. Dua kalimat syahadat artinya dua pengakuan atau dua penyaksian. Pengakuan itu kalau di bahasa Arab kan ngarannya ikrar bil lisan, artinya pengakuan dengan lidah. Nah, ikrar bil lisan itu adalah far'un minat tasdiq, adalah satu cabang minat tasdiq daripada membenarkannya hati. Kalau bahasa perukunan Mufti Jamaluddin anak Datu Pelampayan, tasdik itu artinya menyungguhkan hati, membenarkan hati. Nah, jadi al-iqrar far'un minat tasdiq, pengakuan dimuntung nang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pengakuan dimuntung itu ikrar bahasa Arab. Ikrar itu bahasa kita sudah. Bahasa Indonesia kan ada ikrar aja, mengikrarkan. Nah, jadi ikrar itu datang di mana? Ikrar itu datang di sini. Ikrar itu andaknya di bibir. Oleh karena itu dua kalimat syahadat itu ibadah qauliyah, ibadah dimuntung. Gitu. Nah, si ikrar itu far'un minat tasdiq, karena al-iman lugatan at-tasdiq. Iman itu kalau secara bahasa adalah membenarkan, mempercayai, menyungguhkan. Nah, jadi berarti dua kalimat syahadat itu datang dari hati. Hati kita tasdik, membenarkan, mempercayai, menyungguhkan, lalu diterjemahkan ke muntung. Oleh karena itu istilah ulama al-lisan turjumatul qalbi, lidah itu terjemah hati. Nah, terjemah hati. Karena munya kada dimuntungi, kada tahu pada nang beiman kada beiman. Kan iman itu andaknya di sini. Islam itu andaknya di sini. Jadi Islam itu andaknya di zahir, iman itu andaknya di batin. Nggih. Jadi iman dengan Islam itu dua nikmat yang ganal. Mudahan kada duanya tabawa mati, amin. Kalau dunia pasti tertinggal sudah. Pasti tertinggal, sangarnya gin dunia telah meninggal dunia. Belum pernah lagi tulisannya telah membawa dunia. Berarti dunia tertinggal. Nah, yang kita bawa iman lawan Islam nang kita bawa itu. Nah, jadi si iman itu andaknya di hati. Tasdik itu percaya itu kan gawian hati. Lalu diterjemahkan ke muntung, ke lidah yang ngarannya mengucap dua kalimat syahadat. Kita belajar Tuhfatul Murid, belajar tauhid di Darussalam Martapura, di sekolahan belajaran juga di pondok. Nah, ternyata menurut jumhur ulama bahwasanya mengucap dua kalimat syahadat itu adalah syaratul iman, adalah syarat iman. Jadi mengucap dua kalimat syahadat itu syarat iman, bukan juzu iman. Bukan juzu iman. Jadi ulama itu pecah dua. 75% mengucap dua kalimat syahadat itu 75%. 75 itu berarti mayoritas, jumhur, kebanyakan ulama kita berpendapat mengucap dua kalimat syahadat itu adalah syartun minal iman,
syarat daripada iman. Mengapa jadi iman itu syaratnya mengucap 2 kalimat syahadat? Li ijra'i ahkamil Islam, supaya berlaku hukum-hukum Islam. Orang tuh wajib sembahyang, wajib puasa, wajib berhaji, wajib berzakat. Seandainya mati meninggal dimandii, dikapani, ya kah? Ada kewajiban-kewajiban karena inya Islam. Nah, ada ulama 25%. 25% itu berarti minoritas, artinya sedikit dari ulama yang berpendapat mengucap 2 kalimat syahadat itu adalah juz'ul iman, juzuknya iman. Berarti munya kadang mengucap 2 kalimat syahadat itu kedesah imannya, kafir. Nah, ini keras nih yang 25 nih. Nah, disinilah jumhur berpendapat Abu Talib, pamannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidin itu istilahnya kafirun indanas, mukminun indallah. Kafir di sisi manusia karena sidin kada mengucap 2 kalimat syahadat, oleh karena itu kada dimandii, kada disembahyangkan, ditetap. Cuma mukminun indallah, insya Allah beriman di sisi Allah, karena Abu Talib itu membenarkan agama Nabi kita Muhammad. Cuma sidin mengapa kadang mengucap 2 kalimat syahadat? Sidin hendak menjagai Nabi kita Muhammad supaya Nabi Muhammad jangan dihantam Abu Jahal, dihantam Abu Lahab, dihantam bebuhan orang-orang yang berdahi di Mekah. Jadi sidin ini mau kayak netral, tahu juga kan netral, gitu. Jadi Abu Talib ini menjagai Nabi Muhammad supaya jangan dihantam. Seandainya Abu Talib masuk Islam, selesai dah. Abu Jahal, Abu Lahab itu barangkali kada lagi menghargai Abu Talib. Mengapa geran umpat Muhammad? Bahasanya sama itu. Padahal sidin umpat Nabi Muhammad. Bahkan sidin berpadahan lawan anak-anak sidin, ya kan? Lawan Agil, lawan Sayyidina Ali, ya kan? Lawan anak-anak yang lain, Umi Hani, berapa orang anak masuk Islam. Sidin juga masuk Islam. Mengapa sidin kada? Nah, sidin tuh menjagai supaya orang-orang kafir masih menghormati sidin. Bukti menghormati kadewani menghantam Nabi Muhammad. Itu sama itu. Jadi ulun ulang Abu Talib itu kafirun indanas, cuma mukminun indallah. Karena kan iman itu andaknya di sini. Islam itu andaknya di sini. Munya mengucap 2 kalimat syahadat Islam. Adalah orang tuh Islam kada beriman. Ada Abdullah bin Ubay bin Salul, bebuhan munafik. Mereka menyelamatkan diri daripada dibunuh, menyelamatkan harta daripada ambil jizyah, ambil fai, ambil ganimah. Jadi selamat badan, selamat harta, ucap 2 kalimat syahadat, padahal hati kada beriman. Itu namanya nifak iman, bebuhan munafik. Nah, berarti kan ada tuh orangnya mengucap 2 kalimat syahadat, cuma hati kada beriman. Jadi kita meminta lawan Tuhan mudahan mati beriman dan Islam. Amin. Jadi kita ada keyakinan di hati, dan kita mengucap 2 kalimat syahadat di bibir kita. Munyakawa ikrarnya bukan bil lisan lagi, ikrarnya bil badan, ikrarnya bil mal,
Ya kalau ikrar bil badan tuh ya sembahyang. Orang sembahyang itu mengikrarkan dengan badannya bahwasanya Allah itu Tuhan, Nabi Muhammad itu nabi. Buktinya sembahyang. Nah, paling kurang ikrar di muntung, mengucap 2 kalimat syahadat. Nah, kita lihat. Yang pertama dari 2 pengakuan atau 2 penyaksian. Yang pertama pengakuan tiada ada yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Yang kedua pengakuan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu betul-betul pesuruh Allah. Nah, jadi ada 2 ikrar, ada 2 syahadah, ada 2 pengakuan. Satu la ilaha illallah, yang kedua Muhammadur Rasulullah. Nah, 2 yang kita ikrarkan. Apa di dalam kitab Fathul Jawad, la ilaha illallah itu dengan Muhammadur Rasulullah sekalipun 2 kalimat, 2 kalimat itu 2 kalam. Ya, ulama lugat itu menyambat kalam itu kalimat. Kalau nahu kalimat itu kaulun mufradun, sebuting lapas tuh kalimat. Kalau ulama lugat punya panjang bentuk kalam itu kalimat. Jadi 2 kalimat biar. La ilaha illallah itu sekalimat, Muhammadur Rasulullah itu sekalimat. Ujar ulama lugat, bukan ulama nahwu lah ya. Nah, jadi di dalam kitab Fathul Jawad, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu sebenarnya kalimatun wahidah. Memang kalau dipecah 2 kalimat, sebenarnya itu 1 kalimat. Mengapa jadi dipadahkan 1 kalimat? Karena la ilaha illallah itu kadakawa dipisah dengan Muhammadur Rasulullah. Karena punya dipisah ya di dalam kitab Fathul Jawad itu berarti Islam orang Yahudi, Islam orang Nasrani, Islam orang ahlul kitab. Sedangkan ahlul kitab Yahudi, ahlul kitab Nasrani itu mereka memang la ilaha illallah, cuma mereka kada hakun mengucap Muhammadur Rasulullah. Oleh karena itu Yahudi, Nasrani atau disebut ahlul kitab kada mengucap Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallahnya tuh tabakar. Gitu, tabakar teh kada sah. Gitu. Jadi ujar ulama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu seperti ahada asyara. Ahada asyara itu 11. 11 itu kan ada 1, ada 10, ya kan? 11 itu kan 1 dengan 10. 11 ngerenya. 11 itu kada kawa dipisah antara 10 dengan 1. Coba buang 10. 1 itu jauh lawan 11. Coba buang 1. 10 itu lain 11. Nah, jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu ka'ahada asyara. Murakab adadi. Zahirnya 2 kalimat, cuma hakikatnya 1. Jadi ulun ulang, la ilaha illallah itu kadakawa dipisah dengan Muhammadur Rasulullah. Jadi siapa yang la ilaha illallah meninggal Muhammadur Rasulullah tetap hukumnya kafir. Maka kafirlah Yahudi, maka kafirlah Nasrani. Itu di dalam kitab tersama itu. Oleh karena itu Muhammad Rasulullah itu kadakawa ditinggal. Ada ditinggal.
Jadi punya hendak mengenal Allah itu kenali Nabi Muhammad. Hendak taat lawan Allah kadang ngalih kada taati Nabi Muhammad. Ya kan? Man balagal wasail itu balagal maqasid. Siapa masuk ke pintu wasilah, orang itu hakikatnya masuk ke pintu maqasid. Taat ke Nabi itu hakikatnya taat ke Allah. Kada taat ke Nabi sama aja kada taat lawan Allah sama itu. Nah, jadi inilah keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudahan tabawa bulik. Amin. Kita sembahyang ada harapan gena. Jangan ditinggal sembahyang. Di sembahyang itu ada 9 kali tasyahud, 9 kali bersyahadat. Nggih. Coba kita lihat. Sembahyang zuhur 2 tasyahud. Ada tasyahud awal, ada tasyahud akhir. Asar 2 tasyahud. Maghrib 2 tasyahud. Isya 2 tasyahud. Subuh 1 aja, 1 tasyahud. Tasyahud akhir. Berarti 4 dikali 2 8, tambah subuh 1 9. Berarti kita sehari semalaman membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah 9 kali. Mudahan mati husnul khatimah. Munya kada sembahyang berarti kada mengucap 2 kalimat syahadat. Ini hanya syahadat sembahyang hanya. Yang untung lagi nang tukang ajan. Ajan bertambah lah. Wa asyhadu anna muhammad rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Apalagi nya mengamalkan tarji'. Tarji' membaca syahadat bagemet hanya benyaring. Bah untung banget pang. Perasaan ulun lah hidup ini yang paling untung kaum. Menghimung kaum mendengar sembahyang berjamaah rutin. Ya Allah, berapa orang datang sembahyang berjamaah sidin dapat pahala. Hayya Allah salah, mari kita sembahyangan. Tidak tak. Allah kada dapat pahala. Adalu alal khair kapa ilih. Orang yang mengajak kebaikan inya hukum dapat mengerja kebaikan. Untung jadi kaum, untung jadi azan, untung benar. Terbanyak syahadatnya. Ulun ada menamui orang itu bebuhan keluarga kaum. Sakaluargaan bebuhan kaum aja. Kaum di masjid anu, di masjid anu. Nggih, abahnya kaum. Sekalinya kainya kaum juga. Jadi mulai kai, abah sampai ke cucu kaum aja. Cinta, makanya kerajaan ha. Cinta. Sekalinya kaum nang 3 beranak tuh nah, mulai kai abah sampai ke cucu saberataan meninggal hari Jumat berataan. Hari Jumat berataan meninggalnya. Nah, jadi kada kegampangan. Kada kegampangan. Nah pegerang anu dakwah ila salah, dakwah ilal jannah, dakwah ila tauhid, hayya ala salah, hayya alal falah. Falah itu surga, hayya ala salah, salah itu sembahyang. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, itu tauhid. Cucuk doa tuntung ajan itu nggih Allahumma rabba hadhihi da'watit tammah. Dakwatul tammah itu apa? Dakwatul haq. Dakwatul haq itu apa? Dakwah ila tauhid. Dakwatul haq itu apa? Dakwah ila salah. Dakwatul haq itu apa? Dakwah ilal jannah. Nah, itu. Jadi kada kegampangan. Jadi untung yang sembahyang, untung yang jadi kaum. Gitu.
Untung orang nang beribadah nang sembahyang 5 waktu tuh nah 9 kali kita asyhadu alla ilaha illallah. Harapan kita ganal, mudahan mati husnul khatimah. Amin. Sambungannya. Bunyi 2 kalimat syahadat. Bunyi 2 kalimat syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya aku yakinkan bahwa tiada ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Dan aku yakinkan, nah yakin tuh tasdik tak? Yakin tuh tasdik. Kalau dimuntung namanya ikrar, munya di hati namanya tasdik. Meyakinkan tuh tasdik bahasa Arabnya. Kalau aku mengaku itu ikrar namanya. Nah, dan aku yakinkan bahwa Nabi Muhammad itu sebenarnya pasuruh Allah. Nah, inilah lapas 2 kalimat syahadat gitu tak. Kita lahir diajanakan plus dikamatakan, ajan telinga kanan, kamat telinga kiri, baik anak laki-laki atau anak bini-bini. Nah, bini bahari ada bidan. Rupanya bidan tuh di manakah mengaji. Jadi ujar bidan beranak bahari, punya anak laki-laki, ajan di telinga kanan, kamat di telinga kiri, punya anak babini, kamat haja di telinga kiri. Sampai ke telinga ulun. Jadi ujar ulun, satahu ulun, anak laki-laki dengan anak bini-bini kadeda perbedaan. Lalaki ke bini-bini ke anaknya tetap ajan di telinga kanan, kamat di telinga kiri. Itu teh kadeda ulun terdapat punya bebinian anak kamat haja dada. Tuh orang anak sembahyang aja gitu teh. Rupanya sih mengias anak sembahyang. Kan bebinian kan kamat tuh punya sembahyang. Gitu teh. Kalau ajan kan gawian laki-laki tuh. Jadi lalaki ke bebini kan. Nah, harapan kita mudahan sehat panjang umur, mudahan istiqomah duduk di majelis ilmu. Amin ya Allah. Nang duduk semacam ini nih nang kepingin panjang umur. Ya Allah, duduk di muka Quran ini nang kepingin hendak panjang umur. Seandainya kadeda ibadah, seandainya kadeda syariah, apa arti hidup? Kalau bahasa ulun lah hidup sembahyang kada, ke majelis ilmu kada, umur bertambah. Perasaan ulun menggenali hutang, iyalah menggenali hutang. Itu bahasa ulun. Mudahan bertaubat, mudahan dosa diampuni Allah. Nah, jadi mengapa kepingin panjang umur supaya lawas beribadah lawan Tuhan. Pian jadi pegawai lawan pensiun, betating tanding mana lawasnya pensiun lawan pegawai. Ya, mudah-mudahan nah berhimat nah, mudahan istiqomah. Amin. Nah, kita mahimati menapal-napal nang menapal-napal lain ngarannya nang bahari nang bolong-bolong. Jadi nang tinggal bahari, jangan sampai sudah mati hendak intabulikakan ke dunia. Nah, waktu hidup nih juga napa kekurangan kita tapal-tapal. Nah, sama itu. Nah, jadi kita menghendaki ketika kita lahir kita diajanakan, mudahan kita mati pun mudahan ditalkinkan. Amin. Ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kita nih beberapa kali mendapati orang ihtidhar, orang sakaratul maut itu telah baik di rumah sakit, baik di rumah. Ada yang ulun pernah ceramah di daerah Kalteng. Urun ceramah di daerah Kalteng beberapa hari, sekalinya keluarga panitia meninggal. Keluarga panitia guru anur ke rumah setumat paman ulun sidin kayaknya hendak meninggal. Ditata. Jadi tak hadapi tuh. Hadapi orang kayak itu. Nah jadi kita melihat beberapa orang yang ihtidhar, orang hendak meninggal itu hampir model mata bepiji, muntong kadakawa bepandir, barangkali sidin ada hati itu sadar aja. Nah berarti pahamannya sama ini yang kita harap nih, harap hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa yuk hadisnya? Man lukina, siapa orang lukina yang ditalkinkan indal mauti, ketika mati. Jumhur ulama indal maut itu ketika hendak mati, ya kah? Cuma kita Syafi'iyah indal mauti itu bisa diartii hendak mati atau sesudah mati. Ya nah kita betalkan dikubur tak? Ya betalkan dikubur tak? Jadi man lukina indal maut la ilaha illallah, berarti kita buat Muhammad Rasulullah itu dakhalal jannah. Dakhalal jannah. Siapa yang ditalkinkan di telinganya, di telinga kanan melangkar itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, arah bibirnya kada bergerak, arah matanya kada bergerak, yang penting talkinakan di telinga orang yang hendak meninggal itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah papadilahnya dakhalal jannah insyaallah, mudahan surga. Nah itu tuh kada menangis, apalagi kuriak. Nah itu tuh apalagi betakun mana surat tanah itu bangun selajur menampiling hendak mati mencari surat tanah, macam-macam manusia gitu. Jadi man lukina indal maut la ilaha illallah dakhalal jannah. Sebagaimana kita lahir diazankan, di dalam azan ada kalimat syahadat, 2 kalimat syahadat, mudah-mudahan mati kita pun mudah-mudahan ditalkinakan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amin. Nah ini kita mengharap sama itu tak nang langkar banget itu tuh lah, nang kawa berucap gitu tuh nah itu langkar tuh. Nah pegerang man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa mati akhir kalamnya la ilaha illallah dakhalal jannah. Oleh karena itu bahari orang tua sampai ya wah ini punya muamalakan. Jadi punya guring laki bini betatai atau pundukan di asrama nggih atau sakamar lawan desana guring, usahakan guring itu punya bebacaan mengucap 2 kalimat syahadat, jangan lagi bapandir. Seandainya tapandir juga kayak paji isok saruan lajar memandir isok dinta insya Allah kita saruan ngalih kada saruan parut ngalih nah dinta ngalih kada saruan. Nah buliki asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur
Rasulullah. Bagi jimai lagi. Amalakan sama itu. Punya amalakan sama itu. Setiap hendak guring apa haja dipandir anu akhiri dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Guring. Seandainya tapandir pulang buliki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu teh. Mengapa gerang? Karena kita menghendaki akhir kalam kita la ilaha illallah. Karena di dalam kitab ulun terdapat an-naum bermula tidur itu akhul maut. Guring itu desanak mati. Nggih. Desanak mati. Desanak mati. Oleh karena itu di dalam kitab guring itu disebut mautun asgar, mati kecil. Kita belajar kitab Darul Barzah bahari di pondok. Darul Barzah, ngaran kitabnya Darul Barzah. Ternyata roh kita ini ada dua. Ada roh yaqadhah, yang kedua ada roh hayat. Munya keluar roh yaqadhah, guring kita. Guring kita. Munya keluar roh hayat, mati kita. Berarti sebenarnya guring itu hukum mati. Namanya mautun asgar. Kalau keluar roh hayat itu namanya mautun akbar. Itu nang sebenarnya mati. Padahal guring itu mati juga. Oleh karena itu doa bangun guring, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana, setelah mematikan kami. Oh, debitnya setelah menidurkan kami. Berarti tidur itu hukum mati. Mudahan paham. Ampun maaf. Apalagi orang itu ada jantung. Bisalah tengah malam nggih guring salajur meninggal. Bisa. Ulun ada diisi keluarga beberapa orang ngaran sakampung tuh keluarga lah guring rahatan meninggal. Ternyata jantung. Ini kada mana kota nih kada. Sama ini maksud ulun, usahakan sebelum guring akhir kita bepandir asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur. Seandainya tapandir lawan bini, tapandir lawan laki, tapandir kawan di asrama pondokan, tapandir lawan desanak sakamar, buliki pulang sahadatnya buliki. Kita mengistiqamahkan sebelum guring terakhir yang kita kata la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Harapan kita ketika kita guring naumun sakil. Jadi ulun paling ini ada kaidah ulang. Kaidahnya sebenarnya kalau mati disebut mautun akbar, kalau guring disebut mautun asgar, kita paling mati itu naumun sakil, guring itu naumun khafif. Guring itu adalah tidur yang ringan. Napa gerang 7 jam 8 jam bangun, 4 jam atau kailullah sejam-jam tailan bangun, itu namanya naumun khafif, guring yang ringan. Jadi guring ringan tuh guring. Mati al maut naumun sakil. Mati itu guring berat. Kenapa jadi guring berat? Kada sing. Oleh karena itu ada istilah nyawa nih guring mati. Kada digarak, kada sing ilanan, jakanya maling naik jangan tipi urangnya gin kana angkat. Itu namanya naumun sakil. Ulun ulang lah
ulun kita bisi kaidah dua buteng. Kaidah asal an-naum akhul maut, guring desanak mati dulu. Guring desanak mati. Si guring ading, si mati kakak. Nah, an-naum mautun asgar, guring itu mati kecil. Itu tuh jadi ulun menghendaki sebelum guring baca 2 kalimat syahadat. Tapa ulan, mudah-mudahan ketika kaita pas nang mautun akbar naumun sakil, mudahan kita mengucap 2 kalimat syahadat sebagaimana amalan kita sebelum guring mengucap 2 kalimat syahadat. Nah, berarti an-naum mautun asgar wal maut mautun akbar. Paham? Nah, sebutin an-naum guring, naumun khafif guring ringan, wal maut naumun sakil mati itu guring berat gitu. Oleh karena itu mudah kita beribadah. Orang-orang saleh itu bangun malam, berjaga malam, saharan bukan samaran. Jadi begadang malam itu ada 2, ada nang bermanfaat, ada nang kada bermanfaat. Ini nang anom-anom nih, punya nang malam, HP jadi tangan, main game, beta tengah malaman. Nah pangerannya tak email aja kekanakan, dinta. Jangan kekanakan nang tuha gini ada, tuh ngarannya manganganak ngarannya, tupail, tiplun kakanak. Kalau tuha manganganak, tupail, ditasgir wajan puail. Mudahan jangan manganganak. Umpat batakon kakanak manuha lawan orang tuha manganganak bagus mana? Kakanak manuha. Kalau nang tuha manganganak, aduh, kita begaru kepala dulu. Tadi ingat dikubur, tadi ingat dibulik. Sadang-sadang. Sanja nih ingat bulik. Itu sanja sudah. Kita pertinggalan matahari. Itu jangan asik main kelikir, jangan. Main kelikir tuh kan akan. Nah, itu nang ini nang kita kehendak kita. Jadi orang bahari itu mengurangi guring. Apalagi ujar nih lah, ujar bujur lah, punya umur 50 60 malam itu punya tailan, kada mau lagi guring. Ayo Pan bujur lah. Nang tua. Mudahan bangun menahajud. Jangan mata kilip-kilip main jam aja. Ya kalah. Jadi jar orang tua kadeda nang dipikirakan guru we. Kalau mikirakan anak, mikirakan cucu, mikirakan kan pensiun juga sudah. Cuma mudil mata atau mudil anu sama ini, mengapa yuk jadi kayak itu? Nya Tuhan menghendaki kita nih supaya menghadap Tuhan. Hidupnya kayak sembahyang maghrib, rakaat pertama benyaring, rakaat kedua benyaring, rakaat ketiga lawan Tuhan berduaan, lawan Tuhan berduaan, banyaki di sajadah, banyaki di hadapan Quran, di hadapan dalail, banyaki di hadapan istighfar Hasan Basri, banyaki. Ini tata sama itu tata. Mudahan kau mengamalkan amalan malam ini. Ulun ulang. Mudah-mudahan kita sabarataan Tuhan anom. Kita tutup ketika guring dengan mengucap 2 kalimat syahadat. Tapandir lawan bini, tapandir lawan laki, tapandir lawan anak, tapandir lawan dasanak, tapandir lawan kawan di asrama. Buliki syahadatnya, buliki supaya man kana akhiru kalamih la ilaha illallah dakhalal jannah. Mudahan kita sama itu insyaallah. Itu. Jadi harapan kita ketika kena meninggal, anu kita sadar kebanyakannya nang ulun tahu
menghadapi orang hendak mati itu kayaknya entah koma kah, entah ada sadar, cuma nang nyata dulu mata lawan montong kada anu lagi, tangan gen kada bergerak juga kada respon, cuma kita kawakan di talinganya nah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah la ilaha, diulangi itu diulangi supaya inya di hatinya ingat Allah, ingat Allah. Nah sama itu sambungannya. Syahadat yang pertama dinamakan syahadat tauhid. La ilaha illallah itu kan tauhid, kalimatut tauhid, kalimatut taibah, kalimatul urwatil wuthqa, kalimatul ihsan. Hal jazaul ihsan ilal ihsan. Buka desuki. Tidak dibalas ihsan kecuali dengan ihsan. Al ihsan fi dunya qaulu la ilaha illallah wal ihsan fil akhirat dukhulul jannah. Mudahan surga. Amin ya Allah. Dan syahadat yang kedua dinamakan syahadat rasul karena Muhammadur Rasulullah. Itu syahadat rasul. Yang mudahan tabawa bulik nang dua nih nah. Amin ya Allah. Tabawa bulik. Kita. Seandainya sadar muntung kadakawa berucap, ya kah? Kadakawa berucap, cuma ada syuur, ada perasaan, ada sadar. Sadar tuh artinya orang itu kada koma, kada pingsan. Sadar bang, sadar. Tahu di kiri karena anak misi anu datang na ada di higa itu sakokina perasaan kita masing-masing. Ada hadis Nabi Muhammad, man mata wa huwa ya'lam, siapa yang mati inya sadar, inya yakin, wa huwa ya'lam alla ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah, dakhalal jannah. Dakhalal jannah. Jadi yang koma ditalkinakan, ya kah? Seandainya kada koma muntung bepandir, mudahan kawa menutur. Seandainya sadar kada kawa menutur, paling kurang kita di hati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dakhalal jannah, dakhalal jannah, dakhalal jannah. Tiga hadis. Man lukina indal maut la ilaha illallah dakhala jannah. Man mata wa huwa ya'lam alla ilaha illallah dakhalal jannah. Yang ketiga, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Yang koma, yang kada koma, kada kawa menutur, atau yang kada koma dan kawa menutur. Kita menghendaki mudah-mudahan mati kita mudahan sadar kawa mengata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Imam Ghazali pengarang kitab Ihya, sidin hendak meninggal mandi sembahyang, lalu inta ambilakan kain kapan, minta imbah ambil kain kapan, ambil kitab Sahih Bukhari, ragab Sahih Bukhari, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, meninggal. Masya Allah. Guru Anang Sya'rani Arif, ya kah, Kampung Melayu, paguruan abah guru sekumpul, ya kala bukai jendila bukai anak subuh tuh, bukai jendila, orang maambili aku, bukai jendila, bacakan surah Ar-Ra'du, surah Ar-Ra'du itu kan supaya roh cepat keluar kan. Ketika sidin hendak meninggal, sidin mengatah hadis, riwayat hadis nang man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Masya Allah. Ada cerita abah guru mengisahkan orang kampung Melayu.
Cuma siapa-siapanya ulun kada tahu. Gawian bahuma, gawian gaduh itik. Ternyata matinya kawa mengucap dua kalimat syahadat. Nang kita takutan ini ja abah guru kita nih guru. Hari-hari mah ajar, matinya kayak apa? Tukang gaduh itik aja la ilaha illallah. Nanti. Jadi oleh karena itu inilah harapan kita, mudahan mati kita husnul khatimah. Amin ya Allah. Tiap-tiap orang kafir yang hendak masuk Islam itu kah wajib mengucap, jangan mengucap lah, wajib mengucap dua kalimat syahadat itu dengan lidah dan meyakinkan dengan hati. Nah, jadi orang kafir masuk Islam. Ini pasan ulun nih, pasan ulun jamaah nang hadir, punya ada orang hendak masuk Islam. Nggih. Lalu hendak dibawa ke guru, hendak dibawa ke habib, hendak bawa ke majelis ganal supaya disaksiakan orang banyak. Pasan ulun Islam makan di tempat, Islam makan di situ dulu. Anggaplah latihan, kada dupang latihan iringi ulan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dinta di dalam kitab Irsyadul Ibad, di kitab Irsyadul Ibad mengucap dua kalimat syahadat orang masuk Islam itu kada wajib bahasa Arab. Wajib bahasa Arab. Berarti punya bahasa Arab kada wajib, itu kada usah dibahas masalah tajwidnya. Karena berujung tatawaan orang. Asyhadu, asadu, ashadu, asadu, shin. Nah, belajar tajwid ngarannya. Tak habis tatawaan orang. Kalau koknya mah hampas ka kopiah, akunya kada jadi. Ngalih bener. Bujur, buka kitab Irsyadul Ibad, bahari belajar di karaton. Jadi bahasa Arab tuh kada wajib. Labzil Arabi itu kada wajib. Nyakina ada aja artinya. Inta, kalau jakanya jakir naik tuh ada aja bahasa Inggrisnya. Bahasa Inggrisnya itu kan artinya arti nang bahasa Arab nih tanah. Nah dinta. Jadi jangan kadusa dinang asyhadu, asadu, asyhadu alla, asyhadu aja, asadu kada asa tiga lah jar. Nah dinta bakalahi pengantin. Dinta disuruh pangulung baca dua syahadat, asadu, dinta jenang bini saya kongja. Ada tuh anak kawin tuh disuruh bersahadat ada. Pengantin disuruh bersahadat, luput aksara disuruh sih mau ulangi. Tapaluh pengantin ya nang bau mandi dulu. Itu ada nang pangulu nang kakak itu tuh ngeri banget. Nah, jadi ulun ulang bahasa Arab tidak wajib. Itu aku bersaksi. Nah itu nang wajib. Aku bersaksi tidak ada Tuhan kecuali Allah. Dan aku bersaksi Nabi Muhammad itu pasuruh Allah. Itu nang wajib. Mudahan paham. Nah dinta. Nah jadi kaina kita bawa ke guru, dibawa ke guru. Bahkan punya orang hendak masuk Islam, kita melambat-lambatakan, kita berusaha. Nggih, assalamualaikum guru. Ulun hendak mengucap dua kalimat syahadat. Ulun hendak masuk Islam. Ayo sini. Ah, dinta. Sini. Ayo sini. Hadang dululah. Aku makan dulu lapar. Itu kada boleh. Ridha bil kufri kuprun. Itu yang kita takutkan. Berarti kita ridha menghendaki orang tuh kafir pahadangan kita makan. Mudahan paham. Inta. Jadi kena hanya dibawa ke guru. Inta. Nah kena ke guru itu kan mengucap dua kalimat syahadat. Dan sunat di kitab Irsyadul Ibad itu pulang sunat disumpahi. Supaya inya jangan murtad. Sunat.
Aku berjanji, aku berjanji melepas seluruh agama kecuali agama Islam. Disaksii orang apa? Orang banyak. Jadi seandainya inya masuk Islam lalu kadang ngaruan supan inya, mengapa gerang? Inya bersumpah, inya berjanji. Jadi berjanji, janji itu hukumnya sunat. Saya bersumpah, saya berjanji melepas seluruh agama kecuali agama Islam. Islam haja nang ulun kacak. Itu disumpahi sunat. Sunat. Jadi bahasa Arabnya tidak wajib, cuma arti bahasa Arab nang wajib. Kita paham. Kemudian pulang sunat kita sumpahi, kita ulah bai'ah janji. Kita ulah janji sunat supaya menguatakan hatinya, supaya jangan nang imbah masuk Islam bekapir. Kena masuk Islam bekapir orang nang keluar masuk aja hidup. Itu kawin be Islam, bepisahan bebuli ka kafir, lalu dikawini orang pulang be Islam pulang. Jangan kayak itu, jangan. Kemudian nang keluar masuk kok nyaman bener, kada keyakinan. Paham ya lah? Kawin bakarudung, bepisahan pacul karudung. Ada makhluk kayak gitu tak? Jangan. Berarti selama ini bakarudung karena laki, karena kawin. Berarti selama ini masuk Islam karena laki. Kada sama itu. Mudahan kita masuk Islam karena Allah. Sama itu tuh modelnya tuh lah. Sama itu. Sudah paham insyaallah? Insyaallah paham. Ada cerita, ada kisah. Ulun tutup dengan kisah. Kisahnya sama ini. Ketika itu Nabi Muhammad ada akan majelis semacam ini. Abu Bakar hadir, Umar hadir, Abu Hurairah hadir, sahabat lain hadir. Belajaran semacam ini. Nabi kita menerangkan agama. Waktu itu Nabi kita hendak bekami kado hajat cuma Nabi kada bepadah sahabat aku berdirilah, aku ada yang inggih Nabi. Lalu Nabi kita bangkit berdiri, Nabi kita inggih, lalu Nabi kita keluar pada masjid, lawas Nabi kada sing dia tangan kayaknya pengajian aku minta izin anak bakame sekalinya guru kada sing dia tangan. Ayo cariin Nabi kalau kurabah. Lalu dicariin oleh Abu Hurairah masuk ke dalam kebun ternyata ketemu Nabi kita Muhammad. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ikam bebulik padahakan lawan sahabat, padahakan lawan orang nang siapa nang ikam ketemu, nggih padahakan lawan inya habar gembira, siapa nang mengata la ilaha illallah Muhammad dan Rasulullah, orang itu insyaallah surga aja insyaallah. Oleh karena itu kan kaidah kullu mukmin dakhalal jannah. Inggih Nabi, cuma ulun takutan Nabi nah apa anunya, ujar Nabi nah sandal kona, unjukin Nabi dua sandal Nabi dua belah. Nah sandal dibawa oleh Abu Hurairah sekalinya di tengah lorong katamu Sayyidina Umar. Jadi ujar Abu Hurairah pasan Nabi, wahai Umar, barang siapa mengata la ilaha illallah, hatinya yakin lawan Allah lawan Nabi Muhammad, surga. Apa ada ditunjul oleh Sayyidina Umar, dada Abu Hurairah tuh ditunjul, tajungkang Abu Hurairah minta. Ujar Sayyidina Umar, mana nabinya mana? Di kebun. Ayo kita iringi aku, ikam jangan ke sahabat, kita ke Nabi. Bebulek Abu Hurairah dua nih mantam di sanak tuha. Dua nih mantam Umar tuh dua nih. Datang ya Rasulullah, bujur kah pian menyuruh nih Abu Hurairah berucap nang kayak ini. Ujar Nabi, inggih iya aku nyuruh. Nabi
Munya kawa jangan nabi ya. Nah pagerang je nabi kaina manusia kaina bekacak lawan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lalu kada sembahyang, lalu kada puasa, lalu kada berhaji, lalu kada berzakat. Yang penting la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dah halal jannah. Karena orang kada beramal nabi ya. Ujian nabi kita bujur juga. Fakhallihim, inggih biarkan mereka. Fakhallihim di kitab tuh. Fakhallihim, biarkan mereka supaya mereka beramal. Cuma nang hadiri jangan tertipu juga. Imbah keluar pada sini mendengar nang subuh ini bebacaan, kada lagi anu kuliah subuh, kada lagi sembahyang. Nah jangan tuh namanya itikal, tertipu. Kita mudahan paham insyaallah. Nah, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan umroh haji, mudahan anak cucu kita saleh salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa Mamadha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Ufir lana mamadha ya wasi'. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.